Juanfer Quintero hizo estallar el cilindro de Avellaneda con su golazo ante Independiente Rivadavia. Racing consiguió una gran victoria ante Independiente Rivadavia en el cilindro de Avellaneda por la fecha 22 de la Liga Profesional de Fútbol de Argentina. Juanfer Quintero fue el autor del gol de la victoria anotando de tiro libre sobre el final del partido. El colombiano consiguió el gol de la victoria de forma agónica y el furor de la hinchada se hace notar en los videos tomados desde la cancha. El propio club compartió una toma con el sonido ambiente y aquí te lo tenemos para que lo disfrutes. Pero antes, aprovecha para suscribirte al canal y anota tu gran gol dejando un buen like. Veamos el golazo. En serio, esto hay que verlo de nuevo, disfrútalo.